وآله وأزواجه وذريته وأصحابه الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه وما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له ويميت على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر مشيئة الله. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام أمت على دين الإسلام.
يا ذا الجلال والإكرام مت على دين الإسلام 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 يا قوي يا مدين اكفي شر ظالمين يا قوي يا مدين اكفي شر ظالمين يا قوي يا مدين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المدين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المدين أصلح الله أمر المسلمين صرف الله شر المدين يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا والذنوب لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن بيت المطهرين أصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس صدور الناس من الجنة والناس رسول سيدنا حبيبنا شفينا رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وزوجه وذريته وأصحابه رسول سيدنا مهاجر الله أحمد بن سوسوله وفرؤه أن الله يولي درجات الجنة كثر مسبات وضب السنة وإحفادنا في جاهه وانفعنا به دولينا بركات صار أنوار من أفات ودين ودين والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سيدنا أستاذ الأعظم فقيه مقدم محمد بن علي بعلوي ساداتنا علي بعلوي سليم وفرهم
النضي لدرجات بالجنة كثر مسبات مضيب السنة محفظ نبجيهم وانفونا بهم ادو علينا برغات مصاري أنوارهم ولمن فاتمة المدن والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سادتنا سفيان ما كانوا وكان دربهم من مشارق الأرض إلى مغاربها أن ضيعوا لدرجات الجنة كثر مصبات مطر السنة محفظ نفجيهم وإن فأنا بهم إد علينا برغات مصاري أنوارهم ولمن فاتمة ودوا الآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سيدنا صهيب راتب قطب الإرشاد غيث العباد والبلاد الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد سوله وفروه أن ضيع لدرجات الجنة كثر مسبات وضيف السنة وعفتنا بجاهه وانفونا به عند علينا بركات صار أنوار ولمن فات في تلوة الآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. كافات بدل الصالحين والدينا مشيخنا في الدين ودعوا اهلكك علينا وعليهم أجمعين وأنبت أهل هذه البلدة من أهل لا إله إلا الله أجمعين. أن نغفر لهم ويرحمهم فرج كرب المسلمين ويرحمهم واشف مرضاهم واجمعوا شملهم على الهدى يولي فداة بينهم يولي عليهم خيارهم واسلف أنهم شرارهم ويكفنا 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 وإياهم شر الفتن والمحن والمؤذين والمتعدي من قريب أو بعيد يلقي أسعارهم وغزر أمدارهم يعطي كل سائل منكم سؤال المد الله ورسوله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين يختم لنا بالحسنى وراتنا أن في خير لد وعافية والأمانة وحبيب زين بن إبراهيم بسم تبده الله وإلى حضرة النبي محمد الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا لما سر منا لا تهتك ست عنا وعافنا وعافنا كلنا إذ كنا يا لما سر منا لا تهتك ست عنا وعافنا وعافنا كلنا إذ كنا يا لما سر منا لا تهتك ست عنا وعافنا وعافنا كلنا إذ كنا. صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خيرا صلى على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله صلى على سيدنا ونبينا محمد أفضل ما جزى نبينا أمته الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله بحسن الخاتمة يا الله يا الله بحسن الخاتمة والقبول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها واطئموا البائس الفقير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين صلى الله على حبيبنا وشفينا ومولانا محمد
وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أكرمنا بنور الفهم واخرجنا من ظلمات الوهم، وافتح لنا باب رحمتك وانشر علينا حكمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها واطعموا البائس الفكير. قال مفسر رحمه الله تعالى: ونفعنا بعلومه في دارين آمين. ليشهدوا كدوية تنكسني lihat satu kedua yang tenak seni siapa wong akeh rijalan lihat satu kedua yang tenak seni ia rijalan ay tegese yahduru hadir ia rijalan manafi'a ing pirang-pirang manfaat lahum kedua rijalan fid dunya ing dalam dunya bitijarati kelawan perdagangan au fil akhirati atau ing dalam akhirat au fihima atau ing dalam karone akwalun iku pirang-pirang akwal wa yadhkuru lan nyebut iya wong akeh rijalan ismallahi ing asmane Allah fi ayyamin ing dalam pirang-pirang dina maklumatin kang den keweruhi aita gasi asri dilhijjah 10 dulhijjah au yaumi arafah atau dina arafah au yaumi nahri atau dina nahar ila akhiri ayami tasrik tumma kemaring akhir sahum ing rijalan mimbahimatil an'am saking bahimati sesatuan ala an'ami ternak pirang-pirang ternak al-ibili nyatani sapi wal baqarilan al-ibili nyatani unta wal baqarilan sapi wal ghanamilan wedus allati kang tunharu den sembelih iya bahimah fi yaumil idi ing dalam dina id wa malan barang ba'dahu sebadani dina id minal hadaya saking pirang-pirang hadiah wadhahaya lan pirang-pirang kurban fakulu mangkemangan sapa sirkabe minha saking bahimah idha kanat idha lamun kanat ane ya bahimah iku mustahabbatun den sunahaken watimu lan ngenen mangan sapa sirkabe alba'is alfaqir alba'isa ing wong kang sangat fakir miskin aita gesi sadid alfaqri luwe sangat fakir. Hadirin rahimakumullah, di surat Al-Hajj yang ke-79 Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kenapa Allah mensyariatkan haji kepada kita semuanya. Salah satu hikmahnya selain sebagai kewajiban bahwa orang yang datang ke Baitullah, orang yang datang ke Mekah, orang yang melaksanakan ibadah haji, mereka akan menyaksikan, akan mendapatkan manfaat daripada ibadah haji itu. Manfaatnya apa? Baik itu urusan dunia, urusan akhirat, dan urusan agama. Urusan dunia, berapa perputaran ekonomi? Dan tidak hanya Mekah, berbagai daerah Islam. Barokahnya doa Nabi Ibrahim, Mekah itu apa yang tidak ada di kita, di Mekah ada. Padahal satu pohon pun tidak tumbuh, rumput pun tidak tumbuh, tapi buah-buahan, makanan yang tidak ada, yang justru di kita yang subur di sana ada. Delima itu kita jarang, di sana gede-gede. Cempaluk bewenten. Tahu cempaluk? Asem muda. Asem muda. Lah kamu dangder mantang. Saya pernah nyari
mangga muda, mangga pentil, ada yang jual. Singgah peranti metis, berapa perputaran ekonomi? Setiap jemaah haji yang berangkat mengeluarkan uang untuk pesawat, untuk tiket, untuk visa dan sebagainya, dan berapa uang yang dia bawa yang dibelanjakan di kota Mekah. Dan hebatnya Allah Subhanahu wa taala melalui nabinya mengatakan nafaqatuhu makhlufah. Orang yang berangkat haji itu semua biaya yang digunakan diganti. Selamatannya, nyewa bis genangiring, tuku sejadah, sifat Mekah teko kuning, semuanya diganti oleh Allah. Pasti, pasti. Maka ulama mengatakan salah satu yang menolak kefakiran itu haji. Karena kalau haji gak akan fakir. Kenapa? Karena Allah ganti semuanya. Dan gantinya bukan di akhirat, di dunia. Bukan berlipat-lipat ganda. Nafaqatuhu makhlufah. Dia yang dikeluarkan diganti oleh Allah. Itulah kenapa makanya banyak jemaah haji kita ini kalau di Mekah belanja ini kayak wong banting. Sampai wit kurma lama didol dibayari. Orang Indonesia itu luar biasa, Pak. Ada istilah korma muda. Lah wong Mekah dur kenal kembang kurma. Wong Mekah enggak tahu kembang kurma bisa dimakan itu. Sampai pernah saya tanya, emang benar tuh kembang kurma ini bikin orang mandul punya anak? Enggak tahu, kata orang Mekah. Lah kenapa yang dijual? Lah orang Indonesia pada beli. Pohonnya kalau dia buat jual, ayo kebeli saya jual juga. Subhanallah, dan itu diganti oleh Allah. Diganti. Ya, asal aja haji ini oleh ngutang bener. Urusan agamanya banyak. Satu, haji itu mengokohkan keimanan. Ya. Ada orang ditanya, kenapa Bapak zakat? Oh, saya takut makan hak orang lain, karena di harta kita ada hak orang lain, maka saya keluarkan zakatnya. Ya. Kenapa Bapak puasa? Mengendalikan nafsu supaya sabar. Kenapa Bapak sholat? Patuh, merendah kepada Allah. Anggota badan paling tinggi diletakkan di tempat yang paling bawah, batuk di dokon yang ngesor. Tapi ketika ditanya, kenapa Anda tawaf? Kelipin ya. Apa maknanya tawaf? Jawabnya cuma satu. Ketika tidak ada maknanya, itu maknanya. Kenapa orang wukuf di Arafah diem berpanas-panasan? Maknanya apa? Ketika tidak ada maknanya, itu maknanya. Artinya apa? Orang melakukan rangkaian ibadah haji tidak punya motivasi apapun selain Allah. Gak ada kaitan sama makan harta orang, gak ada kaitan saya pengen ini, enggak ada, saya mutlak kenapa tawaf melaksanakan perintah Allah. Kenapa Bapak melempar jumroh, melempar jamarat, melempar setan? Kalau mau melempar setan, karo bom nimpuki, biar setannya mati. Kok kecil-kecil batunya, segini? Enggak banyak suku ini gini, enggak kelenger setan, bawak belur, kok malah yang kecil-kecil, sebesar biji khadaf, ujung jari? Jawabnya cuma satu, karena saya taat perintah Allah. Nah itu tingkat kepatuhan tertinggi. Ketika orang beribadah tidak punya alasan apapun dia menjalankan ibadah selain Allah. Itu nilai keimanannya. Makanya sering saya katakan kan, orang itu kalau sudah berangkat haji, pulang haji beda. Ada Pak Haji gak pernah ke masjid, ada tukang ojek gak pernah ke masjid, karyawan orilok ning masjid lah kesi ngomong kiaji orilok ning masjid berat urusan. Ada ibu-ibu yang hadir rajin, hadir ngaji, pelit, gak ada yang ngomongin. Bu Haji pelit, enteng ngomongin. Bu Haji ku pelit wong. Dibuat itu oleh Allah.
Yang kedua, Allah tuh cuma punya pesan tiga sama orang berangkat haji, nggak banyak pak. Kalau bapak nanti berangkat haji, amin. Tiga tuh, satu fala rofasa, jangan bicara kotor. Wala fusuk, fusuk ini berbagai macam tafsiran. Ada yang mengatakan jangan melakukan dosa besar, dosa kecil. Ada lagi yang mengatakan fusuk itu jangan melakukan pelanggaran-pelanggaran haji. Wala jidal, dan jangan berdebat. Tiga ini kelihatannya gampang, buktikan di Mekah. Susahnya luar biasa. Nahan mulut untuk ngomong, gak ngomongin orang tuh, masya Allah. Nahan mulut untuk tidak berbicara yang keji itu. Maka orang haji dibangun akhlaknya oleh Allah, diperbaiki zahirnya, diperbaiki batinnya oleh Allah. Begitu ketika Nabi ditanya, apa kebaikannya orang haji itu ya Rasulullah? Mama birrul haj, kebaikannya haji itu apa ya Rasulullah? Akhlak kebaikannya, satu kata Nabi, tibul kalam. Orang haji itu kalau ngomong, ngomongnya baik. Hajinya mabrur, pulang haji ngomongnya santun. Wa it'amut ta'am, dan memberikan makan. Orang haji pulang haji orang bakal pelit. Mungkin haji balik haji nyangkin pelit, haji ini kebaikan. Sebelum haji alhamdulillah sedekahnya 1,000, paling haji 5,000. Berarti muta'am. Yang ketiga, wa ifsha'us salam, menyebarkan salam. Artinya apa? Orang yang berhaji enggak akan nyakiti siapapun. Tidak akan mengambil harta orang lain, tidak akan memukul orang lain, tidak akan memakan sesuatu yang bukan haknya, tidak akan merusak kehormatan orang lain. Karena dia menyebarkan salam, menjamin keamanan orang lain. Madrasah besar yang Allah buat, training besar yang Allah buat itu adalah ibadah haji. Lah kenapa banyak jamaah kita yang enggak ngambil itu? Lo ketungkul mikir oleh all. Dibangun itu urusan agamanya lagi, bertambahnya ilmu. Ada tiga hal pak kata ulama yang orang itu mau ngaji sampai botak tuh bakal paham, tidak akan sedetail mengerti. Satu, mandiin jenazah. Saya ini mandiin jenazah insya Allah teorinya apal, tapi durung pernah. Kalah sama yang sudah pernah, dia lebih paham. Dulu Imam Abu Hanifah berangkat haji. Imam Abu Hanifah ulama mazhab, alim besar. Begitu datang haji, selesai haji ke tukang cukur, kata Imam Abu Hanifah, berapa bayarnya saya mau cukur? Kata si tukang cukur, pak, Anda enggak tahu, jangan mensyaratkan kalau tahalul. Enggak usah tanya harga, Anda mau kasih berapa, kasih. Karena Nabi jangan mensyaratkan ketika tahalul bayarnya berapa. Oh iya, kata Mbak Nima. Padahal imam, ini imam. Iya, duduk, ayo mulai. Kata si tukang cukur, pak, ngadep ke kiblat, duduk, mulai bertalbiyah, bertakbir. Oh iya, tuh. Siapa yang ngalahin Imam Abu Hanifah? Haji tuh begitu. Makanya orang-orang tuh ketika belajar haji, mau nasib begitu nyampe Mekah, oh, pahamnya betul lebih luas. Ilmunya bertambah. Dan sampai hari ini yang kajian fikihnya terus berkembang itu diantaranya masalah haji. Ya Rasulullah, saya mendahulukan tawaf baru kemudian melempar, if'al wala haraj. Ya Rasulullah, saya melempar baru kemudian tawaf, if'al wala haraj. Lakukan, lakukan, kata Nabi, lakukan. Maka diberikan keluasan haji itu. Nah itu kan penambahan-penambahan hukum, itu manfaat urusan agama. Yang keempat, haji ini masya Allah pak, muktamar terbesar di dunia. Gak ada yang bisa ngumpulkan sebanyak itu. Bahkan kalau gak pakai kuota, kayaknya orang bisa melaku di Mekah. Karena kita kan pakai kuota, kan dibatas. Kalau enggak,
Di situ umat Islam kelihatan. Rukuk bareng, sujud bareng. Begitu amin bikin merinding. Setidaknya itu kalau dibuka, minimal yang akan hadir 5 juta manusia. Belum ditambah yang lewat darat, yang dari berbagai dunia. Enggak ada dunia mana yang enggak ada, ada semua, Pak. Pojok-pojok sana ada. Saya pernah ketemu orang Cina yang di bawah Tibet itu ada orang Islam. Dikumpulkan semua oleh Allah. Kayak apa umat Islam kalau kayak begitu? Hebatnya lu, begitu musuh takut benar. Lagi kalau wong semua nu buah kayak 5 juta manusia misalnya berkumpul di haji. Lah Israel mesti yuyuyui gak kelelep. Maka haji itu mempersatukan umat Islam. Bapak jangan kaget kalau di Mekah sholatnya aneh-aneh. Ada yang Allahu Akbar, ada yang Allahu Akbar begini. Ada yang sholat yang ngelihat HP. Ada yang sibuk wahin, kantong. Wongnya mesalat. Ada yang tengah tengok. Masya Allah, semuanya datang ruku, sujudnya semua menghadap ke Ka'bah. Perbedaan tuh gak ada yang komplain ke sebelah. Hei, resah salah tuh resah dakep sih. Kita urusan bismillah tapi diributi. Yang baca bismillah sesat. Waduh. Ini maka cuman satu yang semuanya itu berbagai cara pun ngadepnya satu. Gak ada yang ngadepnya beda. Siji ngetan, siji ngul. Ngadepnya semua ke Ka'bah. Berbagai penjuru itu ngadep semua ke Ka'bah. Dengan kaifiah yang berbeda. Umat Islam itu begitu. Tidak lihat warna kulit, dia lihat bahasanya. Iki mau pada-pada batur ngaji guru desa siji ora wawuhan. Sama tempat. Ngadepnya sama. Bahasanya berbeda. Tapi bacaan sholatnya gak ada yang berbeda, sama takbirnya Allahu Akbar semua. Begitu assalamualaikum, semua assalamualaikum. Ya Allah, musuh tuh ngeri ngelihat itu tuh. Makanya mengikat, itu manfaat agamanya. Urusan akhiratnya jangan tanya. Orang haji tuh tahu tentang bagaimana akhirat. Saya karena 1 miliar sekian haji itu gambaran 1 miliarnya kecil-kecilnya bagaimana kehidupan di akhirat. Orang berangkat haji begitu pakai kain ihram, kata Imam Ghazali, dilepaskan pakaiannya diganti putih-putih sama. Kita hadir ngaji bajunya semua beda-beda, nanti mati satu seragam putih-putih. Yang sekarang kita gak mau pakai sekalipun dijahit jadi baju karena murahnya bahannya, bungkus. Beli bajunya berapa? Alhamdulillah saya beli batik 75 juta pote-pote. Sarungnya SBS, harganya berapa? 40 juta. Nah, ada sarung 25 juta 40 juta ada. Iya tuh orang lain yang ngurih atas doang aja. Mati putih-putih digulung. Ya Allah, diingetin tuh. Punya sertifikat tanah berapa? 1 lemari. Ditaruh di kuburan. Nggak. Punya teman berapa? Ribuan teman saya yang siap membela saya. Mati siap nemeni di kuburan. Nah, nah. Punya anak berapa? 33. Sejumlah bilangan zikir lamun ta salat. Mau satu nemeni di kuburan? Nah, nah. Istrinya berapa? 4. Komo sing siji sing 4 lah kesing gelem. Kita datang dengan pakaian putih-putih, orang haji umroh ihram pakai putih-putih.
dikembalikan ke asal manusia. Orang ihram tidak boleh pakai wangi-wangian, bau asli manusia. Tidak boleh menjatuhkan rambut aslinya manusia. Kita kadang bersembunyi dengan bau wangi, minyak wangi. Kadang kita bersembunyi dengan indahnya pakaian kita. Hari itu diperlihatkan oleh Allah seperti itu, engkau balik ke akhirat. Tidak ada yang bisa menutupi aib dan kekurangan kita di hadapan Allah. So, karena itu perbaiki di dunia sebelum Allah memperlihatkan di akhirat. Berangkat ke Arafah. Wukuf misalnya haji. Rukun yang kedua wukuf datang. Wukuf itu apa, Pak? Wukuf itu diam di Arafah. Waktunya antara tergelincir matahari sampai terbit fajar pada tanggal 9 Dzulhijjah. Mau 5 menit, 10 menit katuran, yang penting dia berada di Arafah. Arep ngobrol tak arep turu tak elos. Arep bari ngopi tak elos. Syaratnya cuma satu, orang itu ahlan lil ibadah. Makna ahlan lil ibadah, orang itu balig berakal, punya akal. Makanya kalau haji itu namanya safari wukuf, Pak. Yang di rumah sakit itu diangkut semua. Pakai ambulan. Yang haji sakit rumah bawa pakai ambulan. Cuma lewat doang. Pas selesai di jemaat hari lewat. Susah wukufnya. Karena wukuf gak bisa digantikan. Padahal dia di mobil ambulan jalan doang. Ambulannya jalan ngelewat. Arafah masuk ke Arafah. Seret. Balik paning rumah sakit. Sah. Sah. Karena dia berada di Arafah. Antara tergelincir matahari sampai terbit fajar. Mau 5 menit, 1 menit, terserah. Syaratnya dia berakal. Gambaran apa? Dikumpulkan jutaan ribuan manusia, subhanallah. Wukuf itu gak pernah adem, Pak. Saya pernah wukuf itu paginya hujan. Wukufnya kan habis duhur, paginya hujan. Lah duhur kok panas. Panas luar biasa. Sampai kene ihram itu udah kayak anduk basah. Lalu diperes oleh setengah ember, Bu. Panas. Mungkin di masar kayak begitu. Cuman orang wukuf kan dapat tenda, dapat makan, dapat minum. Orang berzikir, nangis, zikir yang tertinggi, zikir di Arafah. Doa yang tertinggi, doa di Arafah. Berzikir, nangis. Saya itu kalau wukuf di Arafah pasti nangis, Pak. Kayak apapun pasti nangis. Kenapa? Ngelihat yang nangis. Lah kabe nangis kegau. Ya enggak lah, ingat dosa dan salah kita ya. Saya dulu ada seorang teman itu jamaah kita ngomong, saya sama Pak Kiai, ibu saya meninggal saya enggak nangis, bapak saya meninggal saya enggak nangis, anak saya meninggal saya enggak nangis. Enggak tahu kenapa ya saya susah nangis. Oh. Nanti kita di Arafah, Pak. Ya, wadih gagah wong. Waker. Jagoan, Pak. Bukan orang sembarangan, jagoan. Datang ke Arafah. Habis sholat zikir. Di antara zikirnya ada astagfirullah. Astagfirullah. Rabbal baraya. Itu langsung celak, nangis sampai matahari terbenam. Dia gak bisa berhenti. Masih bingung kan kula ngerenakan ini keperipen. Tumpah itu air mata, nangis, nangis. Lautan air mata. Ada juga jamaah yang waktu wukuf itu gak nangis, ada keturuan. Keteplok turun sampai peragat wukuf. Kayaknya kita di mahsyar begitu. Dengan panasnya, dengan teriknya, dengan dikumpulkan sekian juta manusia. Diwukuf pakai tenda, diwukuf ada makan, dan di masar kelaparan, kehausan, berhadapan langsung dengan matahari, didekatkan satu mukhulah segini jarak kita dengan matahari, orang tenggelam dengan keringatnya, ajwa makanakat, atas makanakat, hausnya kayak apa, laparnya kayak apa, nangis kita. Makanya orang haji begitu pulang haji dia akan banyak memikirkan akhirat. Dudu nyangkin demening dunia. Dan Imam Ghazali, orang berangkat haji itu bekalnya banyak. Saya sering katakan orang haji itu masya Allah bekalnya sekoper. Apa pun dijanjikan yang koper. Apalagi zaman dulu Pak ya, yang hajinya enggak dikasih makan. Sekarang dikasih makan. Dulu mau beras dijelakan. Emping dijelakan. Apa pun. Bengkak koper. Indomie jangan tanya.
Berapa hari di Mekahnya? 40 hari. Kalau kita orang Indonesia, bawa duit? Bawa. ATM? Bawa. Takut kurang, ada di ATM. 40 hari bekalnya sekoper besar. 40 hari kita bawa bekal uang secukupnya. Bahkan kita bawa spare lagi takut kurang. Berapa koper amal soleh harus kita bawa kalau kita ke akhirat? Orang haji balik ke kampungnya, orang pulang ke akhirat gak pernah balik lagi ke alam. Maka dia akan mikir, iya, patang puluh dina bisa mini sangun nih. Gimana kalau di akhirat or balik-balik? Berapa koper biar cukup sangunya? Pulang haji dia lebih mencintai akhirat daripada dunianya, lebih dekat kepada Allah. Belum orang haji itu diampuni dosanya. Diampuni, Pak. Besar kecil diampuni. Makanya kalau nanti ada saudara kita berangkat haji pulang, begitu pulang kata Nabi, Allah mengampuni orang yang berangkat haji dan orang yang dimohonkan ampun oleh orang yang pulang haji. Ketemu jamaah haji jalan, Pak doain saya. Ketemu teman kita pulang haji, bacakan istighfar buat saya. Gak usah ngeributin oleh-oleh, ada kita terima, gak ada kelewatan. Yang penting istighfar. Wayat gurus mallaha lan zikir sapa kawong kabe. Dan mereka diperintahkan untuk berzikir ayaman maklumat. Ayam maklumat itu apa? Ulama banyak tafsirnya. Tafsir yang pertama, yang disebut dengan ayamin maklumat itu adalah tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah yang sekarang kita berada. Itu pendapat yang paling mayoritas. Kata ulama, afdol ayamud dunya, yang paling afdol dari hari seluruh dunia ini 360 hari dalam setahun, itu adalah tanggal 1 Dzulhijjah sampai tanggal 10. Hari Arafah yang paling afdol di antara 1 sampai 30. Dalam hadis kata Nabi, tidak ada amalan yang lebih disenangi oleh Allah dan lebih banyak pahalanya selain amal soleh dilakukan di hari-hari sekarang ini. Barang siapa yang puasa pada tanggal 1 sampai tanggal 10 Dzulhijjah, tanggal 9, itu satu hari diberikan pahala oleh Allah sama dengan puasa setahun. Puasa ini pirang dina, Pak? Limang tahun. Amal ibadahnya 700 kali lipat. Hadis Ibnu Hibban. Dan ketika dia berbuat baik, diamalkan, dilipat gandakan 700 kali lipat. Kita ngaji malam ini 700 ribu kali lipat. Alhamdulillahirabbil. Afdol ayamud dunya, coba. Seluruh sedunia ini yang paling afdol 1 sampai 10 ini. Hari-hari di mana Allah mengabulkan doa, hari-hari di mana Allah melipat gandakan amal, hari-hari di mana Allah mengangkat derajat orang, hari-hari di mana Allah menjawab semua keinginan, 1 sampai 10. Manfaatkan. Udah kita mau puasa mau kuat, sedekah. Bukalah kepicis, salat sunnah. Kita mau wedi ngedeleng masjid. Ya, masya Allah. Di 1 sampai 10 ini Allah bersumpah, wal fajri walayalin ashr. Tafsir yang paling umum mengatakan wal fajri, demi waktu fajar. Fajar yang dimaksud adalah fajar terbit matahari pada tanggal 9 Dzulhijjah, hari Arafah. Paginya matahari terbit. Hari itu hari istimewa, dari matahari terbit itu dimulai. Ada lagi yang mengatakan wal fajri, demi waktu fajar, itu adalah fajar tanggal 10 Dzulhijjah, hari Nahar, Idul Adha. Ada lagi yang mengatakan wal fajri, waktu fajar yang Allah bersumpah di situ adalah tanggal 1 Dzulhijjah, awal daripada masuk 10 hari yang maklumat ini. Allah itu kalau bersumpah di Quran, Allah boleh bersumpah dengan apapun. Tapi kalau Allah bersumpah dengan sesuatu di Quran, maka sesuatu tersebut bukan hal kecil tapi yang sangat istimewa. Wal fajri walayalin ashar. Mayoritas ulama mengatakan layalin ashar, demi 10 malam, yang dimaksud adalah 1 sampai 10 Dzulhijjah, malam dan siangnya.
Maka ada orang mengatakan siapapun ingin istimewa hidupkan 10 malam di dalam 10 dalam beberapa bulan. Yang pertama 10 hari pertama Dzulhijjah. Yang kedua 10 hari Syakban. Kedua, ada nisfu Syakban. Yang ketiga 10 hari Ramadan. Yang terakhir 10 hari yang ketiga. Allah berikan kemuliaan di hari-hari itu. Ya? Nah, itu pendapat yang pertama. Di tanggal 1 sampai tanggal 10 ini ada hari yang istimewa, yaitu satu hari Arafah. Namanya banyak, Pak. Ini hari yang punya nama rata-rata itu. Tanggal 8 Dzulhijjah disebut hari Tarwiyah. Tanggal 9 Dzulhijjah disebut hari Arafah. Tanggal 10 Dzulhijjah disebut hari Nahar, hari menyembeli. Untuk Idul Adha, telah ya Idul Adha arane. Tanggal 11 Dzulhijjah disebut hari hari tasyrik matulung dino, Pak. Disebut hari Yaumul Qar. Kenapa sebut Yaumul Qar? Karena orang haji pada menetap di Mina. Tanggal 12 Dzulhijjah disebut hari Nafar awal. Karena jamaah haji mulai keluar dari Mina. Faman ta'ajjala yawmain fala itsma 'alaih. Barang siapa yang terburu-buru 2 hari boleh keluar dari Mina. Dengan syarat dia sudah melempar 2 hari, yaitu melempar tanggal 11 dan tanggal 12. Yang kedua, dia keluar dari Mina sebelum terbenam matahari. Maka dia keluar namanya Nafar awal. Tanggal 13 disebut Nafar Sani. Bagi orang yang ingin menyempurnakan sampai hari tanggal 13, Nabi sampai tanggal 13, maka disebut nah hari ke tanggal 13 Nafar Sani, orang yang terakhir atau orang yang kedua yang keluar dari Mina, rombongan kedua. Nah, nekah biarannya. Ada yang mengatakan, oh itu mulai tanggal 7. Tanggal 7 itu disebut dengan Yaumuz Zinah. Tanggal 8 Tarwiyah, tanggal 9 Arafah, tanggal 10 Nahar, 11 Yaumul Qar, tanggal 12 Nafar Awal, tanggal 13 Nafar Sani. Nana arane kabeh. Dan namanya enggak sembarangan. Tanggal 8 Dzulhijjah, kenapa sebut tanggal 7? Kenapa sebut Yaumuz Zinah, hari berhias? Karena orang berhias bersiap-siap untuk berangkat ke Mekah. Tanggal 8 dulu orang Mekah, kalau kita kan jauh-jauh hari berangkatnya karena jauh. Tanggal 8 disebut Yaumut Tarwiyah, kenapa? Pendapat yang paling kuat disebut Yaumut Tarwiyah karena dulu orang Mekah ngangkutin air ke Mina untuk pelaksanaan haji. Ngangkutin air ke Arafah untuk pelaksanaan haji. Ada lagi yang mengatakan hari disebut hari Tarwiyah, kenapa? Karena Nabi Ibrahim mulai bermimpi. Malam tanggal 8 Nabi Ibrahim bermimpi. Mimpi ini bener urang. Malam tanggal 9 mimpi lagi. Paginya tanggal 9 baru sebut hari Arafah. Kenapa sebut Arafah? Sebab Nabi Ibrahim tahu bahwa mimpinya datang dari Allah. Tanggal 9 Dzulhijjah disebut hari Arafah. Kenapa sebut hari Arafah? Ada dapat 18 pendapat kenapa disebut hari Arafah. Di antaranya karena jemaah haji berkumpul di Arafah. Di antaranya kenapa disebut hari Arafah? Karena Nabi Ibrahim tahu mimpinya datang dari Allah. Kenapa disebut hari Arafah? Karena Nabi Adam alaihissalam dipisahkan dengan istrinya 100 tahun, kemudian dipertemukan pada tanggal 9 Dzulhijjah, maka Arafah Nabi Adam situ ketahu tentang istri. Kenapa disebut Arafah? Sebab Nabi Ibrahim yang dipisahkan dengan istrinya Hajar dan Ismail berangkat dari Baitul Maqdis ketemu dengan anaknya yang sudah besar tanggal 9. Maka Arafah artinya tahu. Nanarani kabeh. Tanggal 10 Dzulhijjah hari Nahar, kan nyembeli. Mau itu kurban, mau itu dam, mau itu haji, boleh. Walaupun waktunya tidak ada di tanggal 10, sebelum tanggal 10 pun boleh menyembelih dam. Tapi kalau kurban, tanggal 10. Nanti kita tanggal 10 hari Minggu menyembelih kurban. Yang kurban, kalau yang enggak ya kurban perasaan lah. Ke kurban. Masya Allah, itu semua ada harinya. Maka kita hari ini, malam ini berada di hari-hari yang istimewa. Manfaatkan sebaik-baiknya dengan banyak ibadah. Khudu matutikun. Ambil apa yang Bapak bisa. Saya emang gak kuat puasa. Saya emang kena penyakit mah. Makanya jam 1 malam tuh suka teriak mah, mah. Nggak kuat kalau puasa, ya sudah Bapak sholat sunnah saja. Witirnya naikin 11,
tambahin tasbih, tambahin hajat dan sebagainya. Waduh, pugu kita mendedengkul kular. Salat rakaat kegegederan. Ya sudah bapak zikir. Terutama hari-hari ini perbanyak takbir. Perbanyak tahlil la ilaha illallah. Atau yang disebar di grup-grup WA itu. Baca itu. Tasbih. Tahlilnya 10 ribu. Sehari semalam takbirnya 10 ribu. Pukul cangkem gitu mah pelo suwe-suwe ku. Ya sudah bapak banyakin sedekah. Ya. Karena berlipat ganda 700 kali lipat. Boro-boro sedekah buku mangan goleh ngutang. Ya sudah bapak banyakin amal yang lain, nolong orang, bantu orang, senyum sama orang. Niatin semuanya ibadah. Allah lipat gandakan di hari yang mulia ini. Ambil, ambil, ambil. Lagi panen. Ya. Jangan sampai ketinggalan. Orang lagi diskon besar-besaran, kok bapak gak nongol. Lagi diskonnya gede-gedean, kok gak nongol. Giliran gak diskon, nongol. Yang lagi murah turun harga tuh datang, cepat beli. Nanti belum tentu kebeli. Ya. Nah itu. Alama rozakohum min bahimatil an'am, alama ingatasi barang rozakohum, Allah memberikan rizki kepada mereka. Bahimatil an'am, hewan ternak. Orang haji itu punya tiga sembelihan. Satu namanya hadyu. Apa namanya? Hadyu. Hadyu itu sembelihan hadiah untuk orang Mekah. Jadi dulu orang haji itu pada bawa, nyiapin kambing dari Madinah, melihara kambing udah gede, bawa ke Mekah. Mekah dipotong, dikasih makan orang-orang. Iki menjemah haji gawa abon memangan yang buri lawan. Boro-boro mau sedekah kambing, bawa abon makan di belakang pintu. Walid temenan sih Rama. Ada yang namanya dima. Dima itu sembelihan yang berkaitan dengan pelanggaran. Ada dam wajib, dam nusuk. Bila orang mengambil hajinya kiran atau tamattu. Yang ketiga, udhiyah, kurban. Ada yang mengatakan tiga-tiganya disebut hadyu. Boleh. Maka orang haji itu menyembelih kurban. Saya udah kurban di Indonesia. Ya sudah hadyu lah, sedekah, ngasih makan orang Mekah, sembelih tuh. Nabi ketika haji membawa 100 ekor unta. Siapa bilang Nabi kita orang miskin, dermawannya kayak apa? 100 ekor unta dituntun oleh sahabat dari Madinah ke Mekah. Diganduli sendal itu lehernya. 100 ekor unta, 63 ekor disembelih oleh Nabi. Ada yang mengatakan itu kurban, ada yang mengatakan itu hadyu. 63 ekor. Nabi menyembelih unta itu enggak kayak kita, teriwuh naleni kebo. Sekampung mundur kepada otot otot. Iku kebo ini lawan bisa ngomong-ngomong gitu kenapa apa kan sih sebenarnya. Itu Nabi nyembelih 100 ekor unta, untanya berebut maju. Rebutan maju. 63 ekor disembelih langsung oleh Nabi, sisanya berapa sisanya? 37 disembelih oleh Sayyidina Ali. 63 ekor umur Nabi 63 tahun. Sedekai 63 ekor. Kita malah alhamdulillah. Korban siji ge separuh tak balik. saya mau nitip korban Pak ya. Iya sih. Tapi tolong saya minta 50 bungkus. Heh. Lah sing dibagi ndak sih penek hak. Sah. Sah. Enggak apa-apa. Kebina-bina doang. Katanya yang korban itu kan sunah ngambil. Betul. Sunah ngambil makan. Dan yang diambil itu satu suap. Dan satu suap itu yang diambil adalah hatinya. Ambil hati kambingnya. Sudah cukup buat saya. Oh, orang gitu mah. Sakit bungkus doang. Sakit bungkus. Ya enggak apa-apa, yang penting harus nyembelih. Jadi pantai laut itu bebalungnya kena kita aja.
kadang-kadang masya Allah. Nah itu ya, Nabi 100 ekor dibagikan makan, dan Nabi ngambil, kata Nabi ambil masak, fakulu minha, makanlah. Boleh kita makan kurban? Boleh kalau kurban sunnah. Boleh kita makan hadyu? Boleh kalau hadyu sunnah. Boleh kita makan daging dam yang kita sembelih? Nah, kata Imam Syafi'i, kalau damnya itu dam wajib seperti dam tamattu, tidak boleh dimakan. Kata Imam Abu Hanifah, kata Imam Malik, boleh dimakan. Kata Imam Abu Hanifah, ya, dimakan dari dam tamattu, dam kiron, tapi dari dam pelanggaran tidak dimakan. Kalau dam itu, dam itu sembelih di gawe rabek dipangan dewek, melanggar dewek, sembelih dewek pangan. Boleh. Ya kata Imam Syafi'i enggak boleh, kalau itu dam wajib enggak boleh. Tapi kalau dam bukan dam wajib ya terserah. Kalau kata Imam Malik boleh, kalau Imam Hanifah kalau damnya dam tamattu boleh dimakan, dam kiron boleh dimakan, tapi kalau damnya itu dam pelanggaran, bapak membunuh hewan buruan di Mekah dalam keadaan berihram, atau merobohkan pohon dalam keadaan berihram, nah, itu kan ada hukumannya menyembelih kambing atau unta. Ya. Nah itu. Fakulu minha, makanlah. Kurban juga makanlah, kecuali bapak korban wa. Tidak boleh kalau kita kurbannya korban wajib itu dimakan, kita yang ngambil nggak boleh. Korban wajib itu mana? Ida nadarohu, kalau nadar, saya nadar tahun ini mau korban, alhamdulillah lamun lunas, ya lunas kreditan tiap korban gitu. Lunas tahun ini, kebeli kambing, ya kurban lah. Jangan ngambil apa-apa yang bapak nadar kok. Torpedo nih, oh, boleh. Nah, ada bapak-bapak kalau kurban ngumpulin torpedo, pak. Wat'imul ba'isal fakir, kamu boleh makan itu dan beri makan orang-orang yang miskin, yang sangat fakir. Nah, orang haji enggak ada yang pelit, sedekah di sana, sedekah, sedekah, sedekah. Berbondong-bondong. Haji enggak deng-deng di dokon yang koper. Barang ketungkep kelambi sekoper mambu kabeh. Udah uang cilegon, rai ini nana nih gini tuh. Gitu, jadi. Jadi boleh, kalau kurban, ya kurban dengan aturannya. Nah itu namanya haji. Artinya bersedekah lah. Karena orang jahiliyah dulu, orang jahiliyah itu sebelum Islam datang, mereka kalau musim haji menyembeli untuk patung-patung mereka. Nah, dia gak makan, diserakin begitu. Ini gak boleh makan, hadiah buat Tuhan-Tuhan. Enggak, berserakan daging itu. Maka sebut ayamu tasyrik, hari tasyrik. Ya, hadiun sembelihnya kapan? Mulai tanggal 10. Kalau dam, dam itu boleh kapan saja disembelihnya. Karena orang haji itu ada 5 cara. Satu ada namanya tamattu. Tamattu itu bapak berangkat ke Mekah, niatnya umroh. Setelah umroh, tahalul, diam di Mekah, nunggu sampai waktu haji. Baru kemudian ihram lagi, niat haji, namanya hajinya tamattu. Kadang-kadang diselewengakan ke ruang Indonesia, tamattu itu tangi mangan turu. Benar, tamattu itu ya tamattauna, sebab mereka bersenang-senang antara haji dan umroh dengan apa? Dengan memakai pakaian, memakai minyak wangi, larangan ihram tidak berlaku. Sampai dia kemudian berihram dengan haji. Yang kedua ada haji itu namanya ifrod. Ifrod itu bapak berangkat ke Mekah, niatnya haji langsung, nawaitul hajja. Begitu pakai ihram, niat haji. Selesai haji, baru kemudian ihram lagi, niat mengakhirkan umroh. Yang ketiga kiron. Kiron itu membarengkan, berangkat begitu sampai mikot, niat saya haji dan umroh. Namanya kiron. Ada yang keempat, namanya atlak. Mutlak. Bapak niat apa? Umroh apa haji? Mesti berpenong kubilah gitu. Saya niat pakai ihram nih. Mau iya, ihram ini apa? Umroh apa haji yang diniatkan? Mesti berpenong kubilah ini Mekah lah. Bisa haji, bisa umroh. Itu namanya atlak. Boleh? Boleh. Ada yang ihramnya niatnya ikut ihram orang lain. Niat saya berihram sebagaimana niatnya ustadz saya. Kalau dia niat haji, saya ikut haji. Kalau niat umroh, saya ikut umroh.
Boleh begitu? Boleh. Kenapa? Karena Sayyidah Fatimah datang ke Mekah bersama Sayyidah Ali dari Yaman. Begitu ketemu Nabi, Fatimah, kamu niat apa? Sayyidah berangkat dari Madinah, kamu niat apa? Ihramnya. Saya niat ihramnya sebagaimana ihram engkau ya Rasulullah. Kalau Nabi haji, saya niatin haji. Kalau Nabi umrah, ihramnya ihram umrah. Saya ikut umrah. Kata Nabi, sedekah boleh. Benar. Kok bisa beda-beda begitu? Kalau orang melihat awal perjalanan hajinya Nabi, maka akan mengatakan Nabi itu hajinya ifrad. Karena ketika Nabi memakai kain ihram dari Madinah mengatakan labbaika Allahumma hajjan atau bihajjin, niat saya umrah dengan ihram dengan haji dengan berihram. Maka yang diniatkan haji. Kalau haji berarti hajinya ifrad. Itulah kemudian Imam Syafi'i mengatakan ifrad, cara ifrad itu lebih utama karena Nabi. Lihat awalnya. Kalau kita melihat akhir dari perjalanan Nabi, kita akan mengatakan Nabi itu hajinya kiron karena Nabi memasukkan umroh ke dalam haji. Kalau kita melihat tengah-tengah perjalanan ibadah hajinya Nabi, Nabi itu memerintahkan beberapa sahabat, ganti niat haji kalian dengan niat umroh. Berarti tiga-tiganya boleh? Boleh. Mau tamatu? Boleh. Mau ifrad? Boleh. Mau kiron? Boleh. Cuman yang tamatu dan kiron yang datang ke Mekah niatnya umroh, baru kemudian nanti ihram lagi niatnya haji, dan kiron yang membarengkan haji dan umroh itu dikenakan dam, dia harus menyembelih kambing. Oh, jadi boleh semua? Boleh semua. Yang gak boleh, lesing duit-duit terlalu ngaji. Mau mampu haji bisa berangkat, bisa daftar, kalau gak daftar. Tiga-tiganya boleh. Jadi kalau tahu perbedaan itu langsung otot, ifrad yang benar mah, tamatuk mah kurang haji nih, makanya kena hukuman nyembelih kambing. Ya enggak kurang, ya malah ada kelebihan. Kenapa ngasih makan or? Terus yang lebihnya mah, semua kata Imam Ahmad bin Hanbal, yang afdal itu adalah tamatuk. Kata Imam Malik, tamatuk. Kata Imam Abu Hanifah, kiron. Weh, salah telu-telun sing bener mesti ora haji. Lah imam sapa iki? Summa liyaqdu tafasahum. Summa liyaqdu mangkenali enteng ngebersihaken. Saperi jalan tafasahum ing pirang kekotore. Ai tegese yuzilu ngilangaken sapa wong akeh ausakhum. Ing pirang-pirang kotorane rijalan wasa'sahum lan kekusutane katulid dufri kaya dawani kuku. Kemudian setelah itu, setelah selesai melaksanakan 10 hari tadi melaksanakan ibadah haji, maka dia berakhir dengan melaksanakan tahalul. Pak, malam takbir tanggal 10 Dzulhijjah itu Allah, kita takbiran jam 12 malam, teng, itu masuk 4 waktu ibadah sekaligus. 1, melempar jumroh akobah. 2, nahar, menyembelih. Menyembelih haji. 3, halak, mencukur. 4, tawaf. Satu waktu 4 masuk. Saya dari Muzdalifah langsung melempar jumroh akobah. Bagus. Boleh. Saya dari Muzdalifah langsung berangkat ke Mekah tawaf, baru kemudian melempar. Boleh, karena masuk waktunya 4 berbarengan. Barang siapa melaksanakan 3 dari 1 ini, 3 dari 4 ini, maka dia berhasil hajinya. Bertahalul awal. Dia melempar jumrah kemudian mencukur rambut. Ya. Kalau menyembelih, ya kalau menyembelih, kalau punya sembelihan. Kalau enggak, ya cukup dia melempar jumrah, bertahalul, maka dapatlah tahalul awal. Disempurnakan dengan tawaf, dilakukan 4-4-nya, maka dapatlah tahalul sani. Ya ganti, haji itu begitu Pak. Kayak main-main tapi penuh hikmah. Ya. Maksudnya ini mesti pahami Pak, menawar dulu haji, mengku amin. Nggih. Wal yufu lan yang tenyumponi ya wong bitasdid wa takhfif nudhurahum ing pirang-pirang nadari wong. Penuhi nadarmu minal hadaya saking pirang-pirang hadiah wa dhuhaya lan pirang-pirang kurban
Wal yatawafu lan yen tatawaf ya wong kabeh tawafal ifadah ing tawaf ifadah bil baitil atiq kelawan umah kang kuno ail qadimi kuno liannahu kana sunni ka'bah iku awalu baitin awali umah wudi'a den dokon ieu bait linasi kedue manusia. Setelah itu akhirnya semua lakukan tawaf ifadah. Tawaf ifadah itu tawaf rukun haji. Orang haji itu orang datang ke Mekah itu punya 4 tawaf. Satu ada namanya tawaf kudum, tawaf selamat datang, tahiyatul masjid. Hukumnya sunnah. Yang kedua ada tawaf umroh. Ketika kita berangkat umroh ada tawafnya rukunnya namanya tawaf umroh. Hukumnya rukun. Ada yang ketiga tawaf haji. Tawaf ketika melaksanakan ibadah haji namanya tawaf ifadah. Yang keempat ada tawaf ketika keluar dari kota Mekah namanya tawaf wada. Hukumnya sunnah. Sebagian ulama mengatakan hukumnya wajib. Mayoritas ulama mengatakan wajib, sebagian mengatakan sunnah. Yang kelima ada tawaf namanya tawaf sunnah. Saya kata bahas minggu lalu. Allah itu setiap hari menurunkan 120 rahmat, bukan 100, 120 rahmat. Itu di hadis. 40 rahmat. Buat siapa? Buat yang sholat di Ka'bah. Jadi kita sholat depan Ka'bah dapat 40 rahmat. 60 buat yang tawaf di Ka'bah. 20 untuk yang memandang Ka'bah. Yang mandang Ka'bah dapat 20 rahmat. Yang sholat dapat 40 rahmat. Kenapa? Karena dia sholat dan dia memandang Ka'bah. Pasti sholat pandang Ka'bah. Dapat 40. Yang tawaf dapat 60. Kenapa? Satu dia mandang Ka'bah 20. Dua dia sholat, sholat sunnah tawaf dapat 20. Yang ketiga dia tawaf dapat 20. Jadi rahmat Allah sehari 120 rahmat diturunkan. Yang saya katakan Nabi tanya sama malaikat, ya Jibril siapa orang yang paling mulia di antara kalian, malaikat yang paling mulia di antara kalian. Kata Jibril, ya Rasulullah kalau manusia siapa yang paling banyak tawaf di tempat ini, begitu juga kami para malaikat yang banyak tawaf di tempat ini. Dan subhanallah itu didikan tawaf itu luar biasa. Falyatawafu bil baitil atiq, di Ka'bah, rumah yang paling tua, pertama kali yang diletakkan pondasinya adalah Ka'bah. Setelah itu ya Rasulullah, kemudian Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Berapa jarak keduanya ya Rasulullah? 40 tahun. Orang datang ke tempat yang istimewa, jangan main-main Ka'bah itu. Kita enggak nyembah batu, enggak. Tapi Allah memerintahkan kita menghadap itu. Sebagaimana ucapan Sayyidina Umar, Hajar Aswad, kamu itu batu. Kalau saya enggak melihat Nabi menciummu, saya enggak akan mencium. Dicium saja, karena Nabi mencium. Dulu ada orang itu orang mikir pakai akal, jadi enggak ketemu, Pak. Saya kan orang tawaf Ka'bah ini kan batu. Jadi kita ini muterin batu, istighfar, Pak. Itu perintah Allah. Enggak masuk akal. Kita ini muterin batu. Alhamdulillah pulang kena kanker otak. Kuape diukur karo ndas. Dan di putaran itu malaikat semua, Pak. Jangan main-main. Sepanjang itu berapa tempat mustajab, sepanjang orang berangkat haji itu, perjalanan haji itu ada 10 tempat mustajab. Terbanyak tempat mustajabnya di Ka'bah. Doa di bawah pancuran emas itu mustajab. Di multazam, apalagi multazam antara Ka'bah dan Hajar Aswad, kecil berdoa di situ multazam, mustajab. Doa di Hijir Ismail mustajab, seputaran tawaf itu mustajab. Makanya orang tawaf itu banyak berdoa. Cuma sayangnya kita sekarang ini banyak tawaf, bukan banyak berdoa, banyak ngerekam. Ya bukan lebih tawaf. Kirim ke Indonesia. Lagi tawaf nih. Masya Allah. Di rumah Allah, di tempat yang dimuliakan oleh Allah, yang mendatangkan kau ke Mekah, Allah yang membuat kau berhaji, Allah yang berikan kekuatan fisikmu bisa haji, Allah. Kenapa masih pikirkan manusia? Sementara Allah yang buat kau bisa datang ke situ. Ini sekarang kita ini begitu kan, demam foto, haji ngarep Ka'bah, lagi ngambung aja cepret foto. Namanya haji foto. Karena tukang foto terus. Ya insyaallah. Banyaklah.
Ya, naidadinahimakumullah, maka sempurnakan diakhiri dengan tawaf. Nah, saudara kita yang akan berangkat yang lagi di Mekah hari ini, ya, seluruh umat Islam dari seluruh dunia itu biasanya mereka bergerak tanggal 8 hari kalau di Arab hari Kamis mereka bergerak. Nabi itu berangkat dari mana, dari Madinah itu tanggal 24 Dzulqa'dah. 24 atau 25 Dzulqa'dah, karena jauh kan perjalanan. Sampai ke Mekah, Nabi langsung masuk ke Masjidil Haram, kemudian tawaf, kemudian Nabi istirahat di pinggiran kota Mekah menunggu sampai tanggal 7. Tanggal 7 Nabi bergerak menuju ke Mina. Selepas sholat subuh Nabi bergerak berada di Mina, melaksanakan tarwiyah, melaksanakan sholat 5 waktu di Mina, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Gambaran haji Nabi. Setelah sholat subuh Nabi langsung bergerak menuju ke Arafah. Dan sampai di Arafah Nabi berwukuf di bawah, di lapangan di bawah Jabal Rahmah, tanpa atap, naik unta tanpa pelana. Setelah Nabi sholat jamaah, kemudian Nabi berkhutbah, kemudian Nabi berdoa tanpa ada atap, langsung di langit. Sampai malam Nabi di Arafah, dari malam Nabi bergerak menuju ke Muzdalifah. Muzdalifah itu antara Arafah dan Mina. Begitu sampai di Muzdalifah, Nabi sholat isya dan maghrib jamaah takhir di Muzdalifah. Sesampai di Muzdalifah, Nabi istirahat tidur. Mutajian berbaring sampai adzan subuh. Subhanallah itu, Pak. Kenapa kok Nabi malam tanggal 10 itu nyampe Muzdalifah tidur, berbaring diam sampai adzan subuh? Gak dikiran, gak. Karena Nabi memikirkan umatnya, kalau Nabi waktu itu berzikir, beribadah banyak di situ, umatnya mesti akan mengikuti, sementara dalam keadaan capek, lelahnya luar biasa. Dan saya ngalami beberapa kali, gak ada tidur paling nikmat, itu selain tidur di Muzdalifah itu, nikmat benar, Pak. Beratapkan langit, beralaskan tikar, yang ada batunya di mana-mana, cuma pakai kain ihram. Ya ngablak kemana-mana, biasa lah itu. Itu blek tidur tuh nikmatnya luar biasa, subhanallah. Saya enggak pernah nikmat di Muzdalifah itu, padahal ya tidur di gelundungan, orang di lapangan atapnya langit, sampai pernah musim dingin itu tidur ya enak blek. Kenapa? Karena besoknya akan ada aktivitas panjang yang membutuhkan tenaga luar biasa. Lagi jamaah aja ngobrol, lebih ngobrol nanti berzikir daripada ngobrol di situ. Masyaallah. Dari Muzdalifah sampai sholat subuh, habis sholat subuh Nabi bergerak ke Mina, langsung melempar jumrah Aqabah, kemudian beliau bertahalul, menyembelih kurbannya. Selesai itu Nabi kemudian bergerak menyembelih nahjunya, kemudian Nabi bergerak menuju ke Ka'bah untuk melaksanakan tawaf. Selesai tawaf ifadah, Nabi balik lagi ke Mina mengikuti hari-hari Mina, tanggal 10, tanggal 11, 12, 13. Ya. Tanggal 13 Nabi keluar dari Mina, maka selesailah hajinya Nabi. Weh, je gampang haji, dia dongeng. Lah mendongeng akan gam? Mau dilakoni tenaga bener-bener, Pak. Ya. Nah, yang masih muda-muda, yang banyak rezeki daftar. Mestu mah haji ku masyaallah berat, haji itu fisik. Ya, manis tata'a, baik itu istita'ah, zahir, batin, badan ataupun istita'ah maliyah. Kenapa? Butuh fisik. Ya. Butuh kekuatan fisik luar biasa. Dalika utai mengkonokang dan dalika iku mengkonokang dan sebutakan. Khobarun utawi khobar iku mubtadaun mubtada muqaddarun kang den kira-kira kakan ai tegesi al amru perkara. Awisan atau kanaan dalika mengkono al madzkur kang den sebutakan. Waman lan utawi sapuang yu'adzim ngagungaken yasiman hurumatillah ing pirang-pirang kehormatan Allah. Apa hurumatillah? Hiya utayu hurumat iku ma barang layahillu kang ora halal apa intihaku ngerusake hurumat. Barang siapa yang mengagungkan hal-hal yang dilarang oleh Allah untuk dirusak. Ditafsir oleh para ulama, Imam Syafi'i mengatakan, apa itu hurumat? Hurumat itu adalah taklif segala perintah agama yang wajib, yang sunnah, ya, yang haram, yang makruh,
yang wajib memuliakannya dengan memenuhinya, yang sunnah dengan menjalankannya, yang haram dengan meninggalkannya, yang makruh dengan menghindarinya. Fa wa mangkutawi tadimuha ai tegese tadimuha khairun iku luweh becik lahu kedue uang inda rabbihi sandinge Allah Subhanahu wa taala sandinge pangerane uang fil akhirati ing dalam akhirat. Mengagungkan apa yang diperintahkan oleh Allah maka perlu takdim, Pak. Haji itu juga perlu takdim. Jangan sepelekan perintah Allah, jangan remehkan perintah Allah. Saya katakan, barang siapa yang meremehkan adab, maka dia akan meremehkan sunnah. Barang siapa yang meremehkan sunnah, dia akan meremehkan wajib. Barang siapa yang wajib, matinya su'ul. Meremehkan yang wajib, matinya su'ul. Gara-gara meremehkan semuanya. Kata ulama, banyak orang itu menjadi murtad bukan karena mengingkari kewajiban, tapi banyak orang itu keluar dari agama ini karena meremehkan apa yang ada dalam agama ini. Sahabat Nabi itu ta'dim. Ta'dimnya kan semua perintah Allah. Jawabnya apa? Sami'na wa ata'na. Memuliakan sholat, mengagungkan sholat dengan menjalankannya pada waktunya, memenuhi adabnya, syaratnya, rukunnya, zahiran wa batinan. Itu banyak mengagungkan. Orang asal-asalan, sepenting sholat lah. Gak ta'dim. Mengagungkan larangan-larangan Allah, menghindari segala hal yang menjerumuskan kepada larangan Allah. Bahkan menghindari yang mubah, khawatir terjatuh kepada yang sampai ke situ. Puncaknya takwa itu menghindari yang mubah, khawatir menjatuhkan kepada yang har. Makanya banyak orang mensedikitkan makan. Tujuannya apa? Takut terjatuh kepada makan yang haram. Itu takwanya tinggi itu. Makan 3 suap. Kita kan 3 piring. Mesentek sepiring ngebeneri sabuk. Lah menurut ngendori sarung. Kenceng amat. Tambah panik. Meninggalkan hal-hal, meninggalkan fudulu, apa? Mubahil kalam. Gak banyak ngomong, khawatir terjatuh kepada omongan yang haram. Padahal ngomong yang diomongin omongan yang boleh, omongan yang mubah. Tapi dia gak banyak-banyak. Kenapa? Khawatir terjatuh kepada yang haram. Makanya saya ngaji itu gak seneng panjang-panjang. Takut nyeleweng omongannya kemana, Ma? Kemana-mana? Oh iya, pasti. Dan keplesetnya lidah kan susah. Ada orang kan gak banyak ngomong-ngomong yang penting. Padahal boleh kan kita cerita durian, boleh kita cerita binatang, boleh kita cerita alam, boleh. Tapi manfaatnya apa? Saya diam aja lah. Khawatir nanti gara-gara ngomong itu saya terjatuh kepada yang haram. Sampai segitunya. Apa? Makanya kata ulama kan, kalau orang dulu itu mujahadahnya taklilul ta'am, ya, wa taklilul manam, wa taklilul kalam, wa tizalil anam. Orang dulu itu mensedikitkan makan, mensedikitkan minum, mensedikitkan tidur, dan banyak meninggalkan manusia karena ingin dicintai oleh Allah. Kita mau kebalik sekarang. Taksirut ta'am, ngake akan mangan, wake mangan, ngake nginum, wake nginum, wake tidur. Yang keempat, wake nongkrong. Apa sekarang namanya? Heling-heling. Keliling. Mau apa? Boleh? Boleh. Itu mubah, tapi jangan kebanyakan. Karena ngobrol itu 10 menit yang lurus, yang 2 jam setengah bengkok sejagat-jagat. Sok, Bapak enggak usah ngobrolnya benar, tadinya ngobrol di pengajian. Ujungnya nyelekot mana-mana. Janu kan malam ngaji turu bahaya. Iya. Kayaknya dia kayak niat sih mau kenap turu ngaji. Wallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimallahu taala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Wa. Apa khamr? Babu syurbil khamr utai bab nerangakan tentang minum khamr. Khamr itu apa? Khamr itu sesuatu disebut khamr.
kerudung perempuan, perempuan itu kalau pakai kerudung itu namanya khimar. Kenapa khimar? Menutupi rambut. Hijab itu khimar, kan nutupi rambut. Khomer, kenapa minuman yang memabukkan itu disebut khomer? Karena nutupi akal. Karena nutupi akal. Maka segala minuman yang menutupi akal membuat pelakunya setengah sadar setengah enggak, maka disebut khomer. Khomer itu ada dua. Satu, ada yang namanya khomer mattakhadha min asiril inab, sesuatu yang diambil dari perasan anggur. Yang kedua namanya nabid, sesuatu yang memabukkan tapi diambil selain dari perasan anggur. Dua-duanya hukumnya haram. Dua-duanya namanya secara hukum khomer. Kita mah anu mabok ke udu minuman keras udu. Bukan anggur udu kin. Banyu pote tak campur tiner. Galih mabok khomer. Khomer itu minuman keras itu ada dua, ada yang cair yang diminum, ada yang padat, narkoba. Berarti narkoba itu kategorinya apa? Khomer. Pantesan ning hadis laku ya. Lah zaman bengen ora pentangul kayak sire mengkonon. Jadi ya itu khomer, ya khomer juga. Lah bedanya yang cair sama yang padat apa? Yang cair itu haram, najis. Yang padat haram, tidak najis. Ya. Khomer itu dalam agama disebut dengan ummul khaba'is. Biangnya semua perbuatan maksiat itu khomer. Biangnya, Pak. Orang bisa membunuh, orang bisa berzina, orang bisa menjual apa saja itu gara-gara. Dan tidak ada satu agama pun, agama Samawi yang dibawa baik itu dari zaman Nabiullah Musa, ya, di agama Ahlul Kitab tidak ada satu pun yang membolehkan minum-minuman keras. Bahkan ada yang nyebut minuman keras pun uyu setan diinum. Kon nginum uyu dewek kur gelem. Ndek setan. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir. Khamr. Tadi kita bahas wal maisir. Judi. Waransob, lotre. Lima dubai barangnya cuma caranya beda-beda. Wal azlam itu pakai panah, ya sama saja. Rijsun, najis. Kenapa sebut dengan najis? Rijs batin. Ya. Min amali syaitan, itu adalah perbuatan syaitan. Setengah saking pigaweane setan fajtan ibu mangke ngadohi sapa sira kabehu ing madzukir la'allakum tuflihun. Wa qala lan ngendiki ya Kanjeng Nabi Muhammad, kullu muskirin haramun, utawi tiap-tiap kang memabukkan gawe mabok haramun iku haram. Ruang riwayataken hu ing hadis sapa Syekhani Bukhari Muslim. Apa saja kecubung haram. Amaning. Amane pengen mabok naparane kan? Mabok duren mabe gadung. Duren mabe de, Pak. Mabok duren masih sadar. Mabok duren mah bukan homer lah. Yang sampai nutupi akal, nah mabok duren sampai iki gowok te duren, buka duren. Iku arane mabok. Mabuk yang menghilangkan akal. Mabuk gadung. Anu mabuk gadung kan pelanga pelongo. Semuanya khamr, semuanya khamr. Kayak jelok dong yang kangen wong ada dua orang mabuk. Karo-karone mabuk ribut ngedeleng bulan. Bulan tuh srengenge, srengenge. Jare batur bulan, srengenge. Bulan. Coba nasi yang lewat kutakon itu bulan tersengingi, tidak adil. Mang, kan bulan tersengingi. Mbo ya kita bong baru nih, kinur.
saya mau orang baru pak. Nggak lima sing lewati ke mabok waduh. Tidak dihalalkan minuman keras dengan cara apapun, kecuali satu, dan itu pun jarang terjadi. Nah, ada orang kesedak, ketelak, kegemblong sekepel nyangkut nih gini. Enggak ada air, yang di ada Homer itu doang. Selebihnya enggak boleh. Saya mau buat obat, enggak boleh. Selama sih ada obat yang mau darurat ya, Pak. Dulu ada seorang ulama itu, Pak, tukang ibadah, abid, tukang beribadah, dia kena penyakit. Berobat kemana-mana tidak sembuh. Kata dokter, penyakit bapak ini obatnya cuma satu. Bapak selalu sekali minum, minum arak putih itu. Kenapa? Karena dia berada di wilayah yang dingin. Minum itu akan mengembalikan kekuatan badan. Karena dia takut sama penyakitnya, dia minum setahun sekali segelas kena obat, glek. Di akhir umurnya, ruh di ujung tenggorokan mau mati, ditalkini, tidak bergeser bibirnya sama sekali. Tukang sholat, tukang puasa, minum sedina segelas, ais tahun segelas, sing sedina sebotol, jadi monyet mati. Ya, orang itu kalau senang minuman keras, mati kubur, gali kuburannya. Udah dikubur, bapak adepin ke kiblat, ganjel, tutup, keduk-keduk, gali. Lihat, itu nggak bakal kepalanya ngadep kiblat ngebalik. Allah nggak mau dihadap wajahnya dengan wajah tukang mabuk. Weh, saya mau mabuk itu gimana mau? Jejamu banget. Dalamun mancing bengi, orang mancing angin. Biar kalau kerja malam nggak masuk angin, biar kalau nggak ngojek nggak masuk. Kalau ngojek orang mancing angin, haram dul. Nggak bisa. Ya Allah, ya. Biangnya semua penyakit. So, ya anehnya kok dibolehkan. Orang bisa membunuh gara-gara mabok. Orang bisa berzina gara-gara mabok. Orang bisa menceraikan istrinya gara-gara mabok. Itu banyak madaratnya. Maka Allah haramkan itu karena madarat dunia, madarat akhirat. Ada siapa mau khamr itu setan aja enggak mau minum. Lah kok menu sedinum? Masya Allah. Sing mereknya macam-macam kan. Bareng muta gegodok karo kangkung sing metu. Wa qala lan ngendiki ya Kanjeng Nabi Muhammad. Ala eling-eling fakulu muskirin mangke tiap-tiap kang mabokaken khomrun iku khomr. Wa kulu khomrin lan tiap-tiap khomr haramun iku haram. Wa naha lan nyegah ya Kanjeng Nabi Muhammad. Angkuli muskirin saking tiap-tiap kang mabokaken wa mufattirin lan gawe lemes. Artinya pengaruhi saraf. Ya. Qala al-Khattabi al-mufattiru utai mufattiriku kulu syarabin yurisul futur. Kulu syarabin tiap-tiap minuman yurisul futur kang ngewarisakan lemes. Wal khodar, khodar itu ketutupan akal, kurang ingatan. Fil ado pengaruh ke saraf, fil ado ke anggota badan. Apa saja, apa saja. Wong banyak minuman yang lain tuh ada kopi, ada minum sili ada. Karena manusia kok aneh. Apa minum banyu kali, banyu tugan boleh. Apa cari minuman keras? Insyaallah. Kalau tidak tobat nanti ada hadisnya. Allah tidak menerima sholat orang yang minum-minum keras 40 hari 40 malam. Ditenggorokan setetes minuman keras 40 hari 40 malam. Masuk itu ke dalam badannya, Allah tidak terima semua amal ibadahnya sirfan wala adla, baik itu ibadah sunnah, ibadah wajib.
layarannya ke sing mabok malah ke sing ibadah, lamun ibadah sampai dia berhenti. Wa kharaja saikhan dan ngetokakan hadis api Imam Bukhari Muslim an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah anan Nabi asune Kanjeng Nabi Muhammad kala ngendiki ya Nabi layazni ora zina sapa zani wong kang zina hina yazni nalika zina iya zani wawalan hal utawi zani mu'minun iku mu'min wala yasrabulan ora nginum sapa al-khomro ing khomer sapa wong kang nginum hina yasrabuha nini kenginume khomer wahuwa hale utawi man atau wong iku mu'minun mu'min wala yasrikulan ora nyolong sapa sari kumaling hina nalika yasriku manyolong wahualan hale utawi syarik iku mukmin. Artinya apa? Maksiat itu merusak ibadah, merusak keimanan. Tidak ada penyakit yang paling madarat terhadap keimanan selain penyakit itu, namanya adalah maasi, perbuatan maksiat, melaksanakan hal yang dilarang oleh Allah, termasuk minuman, merusak iman. Makanya barang siapa yang masih meminum melakukan hal yang dilarang oleh agama dan dia merasa imannya sehat, sehat dengan di ambil yang kaitan sama khamr itu, masya Allah. Dan di beberapa riwayat dikatakan Allah itu melaknat yang kaitan dengan khamr 8 orang wong wolu sing kena, siji sing nginum, roro sing dagang, telu sing nyuguhaken, papat sing ngebaturi dodok, lima sing ngegotongaken gotong gawe, nenem sing nokokaken. Saya enggak mabok, enggak belin doang. Kenang laknat. Pitu sing gawe yang bikin minuman kerasnya. Delapan yang nyuplai bahan baku minuman kerasnya. Wong wolu kenang laknat gara-gara satu minuman keras. Saya emang enggak mabok, cuman batur be dodok di sebelah tak baturi. Kebagian, Pak. Saya cuma modal sudah lah, aku tak nendok mabok-mabok sih los. Kita mau orang peluan, kita mau orang mabok haram. Kok duitnya kok los? Insyaallah. Mudah berani ulang hadis ibadah ini. Mudah berani manu tawi sabung syari bangin om yasiman al khomro ing khomer. Khoroja mangke metu apa nurul iman, cahaya iman min jaufihi saking ati neman. Barang siapa yang meminum minuman keras maka keluarlah cahaya iman dari hatinya. Wes. Keluar. Naudzubillah. Kalau tobat, Allah Maha Pengampun. Maha Pengampun. Ya. Tidak ada yang tidak diampuni oleh Allah. Tobat benar-benar mohon ampun kepada Allah, Allah bersihkan semua. Tidak kembali lagi, tidak mengingat-ingat, duduk pun enggak mau, menjadi benci kepada minuman keras. Allah ampuni. Kula mabotin lok mabok cuma dagang doang lah, arane ke usaha. Nah, neman. Namun kakang kita mengantar doang. Nah, nu ngarep mabok tak antar karo kita. Nah, kita menggelati duit pe. Insyaallah. Wa Ahmad mudminul khamr, pecandu minuman keras. In mata lamun mati ya mudmin ai tegesi min ghairi taubatin, saking selani taubat. Laki Allahu mangke pendak ya mudminul khamr Allah ing Allah ka'abidil wasani, kaya wong kang nyembah patung. Orang yang pecandu minuman keras sampai apa mati dalam keadaan tidak bertobat, dalam keadaan masih menyandu minuman keras, nanti di akhirat berjumpa dengan Allah sama dengan orang yang nyembah patung. Naudzubillah. Ya. Jaga keluarga kita, jaga anak-anak kita, jaga diri kita. Sekarang berkembang. Sekarang anggap menganggap hal biasa. Ya. Hal yang dimurahkan, dimudahkan. Ya. Sehingga dianggap biasa. Nah, sebetulnya murah mabok, ngebatur nginum doang setegok rong tegok. Diobong wetenge karo neraka. Wa ibn Hibban fi sahihihi man laki Allah mudbinul khamr laki Allah ka'abidil wasan. Sama dia Ibn Hibban juga hadisnya. Barang siapa yang meminum minuman keras, pecandu minuman keras, maka kalau meninggal, meninggalnya sama dengan orang yang menyembah patung.
Mudah-mudahan Allah selamatkan kita di dunia dan di akhirat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa shalli 'ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin. Barik wa sallim 'ala sadatina sayyidir rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa fi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin salatan takfiru bi adhunub wa tuslihu biha alqulub wa tantaliqu bil 'usubati lin bi as'ab wa 'ala alihi wa man lil mansub. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكوننا من الخاسرين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مؤن ما أتى السجل كقرانا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.